Kiko ta kiko amigonan? Nos ta bek ku bosnan despues di un siman ku a bula pasa masha lihe mes. Bon bini den bo Computers Vibe. Kiko ta nos tema djawe? Awe nos lo konsiderá ku bosnan un tema hopi pret den historia di kompiuternan. Ta trata di e kompiuternan mas straño òf mas weird ku a wòrdu produsí pa kompanianan di kompiuter durante di e añanan 2000. Aparte di nòmbernan straño, e kompiuternan ei mes tabata straño. Nos lo konsiderá djes di nan i, na final, boso lo por hari un tiki ora boso lo haña di mira e dies kompiuternan di mas mahos ku afisionadonan mes a produsí komo nan hòbi di kompiuter. Oke, a la karga! Numero uno, Soso Ottoman PC. Na aña 1999, Soso Design a desvelá e Ottoman PC. Esaki tabata un diseño úniko, e tabata un kompiuter mas bien pa kombiná ku bo sè di sala ku tabata di mesun stijl. E PC aki tabata ingebouwd den un meubel i tabata furá parti ariba pa bo por sosegá bo pianan riba dje. Pero e por a asta bira un mesita pa kòfi. Pero no laga su aparensia gañá bo, pasobra e no tabata un kompiuter poderoso pa su tempu. E tabatin un Pentium 3 processor di Intel Corporation den dje. No obstante, e ta keda un kompiuter weird. Asta hopi ta esnan ku hasi chèrcha dje kompiuter aki dor di yam'é un pòchi di wc. Wèl, kisas su lugar lo mester tabata den tualèt en bes di sala. Ta bon ku el a keda un konsepto i hendenan no a mustra interes pa kumpra e kos aki, pero mas bien el a bira un joke. Number dos, Maingear Prisma. E kompiuter aki diseñá na aña 2006 tabata trahá den forma di un piramid. Su konfigurashon básiko a kosta 3.500 dòler, pues tabata hopi karu i e tabatin 512 megabyte di ram, 80 gigabyte di hard disk i tabatin sufisiente espasio pa upgrade. E meta dje computer aki tabata pa bo peg'é na bo HD TV anto play back tantu TV shows komo movies. Mirando ku su prijs tabata haltu i su diseño tabata inkonveniente pa loke ta trata e maneho di kabelnan, mientras ku e no ta fit tampoko ku hendenan su setup di movie na kas, el a keda un computer weird i no tabata tin éksito. Wak e, e no tabata chikitu tampoko. Number 3, Apple iMac G4. Na momentu ku a lansa e iMac G4 na aña 2002, ya tabata notabel ku e tabata un kompiuter straño. Boso ta mira ei, ku su forma di un pitar bala, miéntras ku e monitor ta pegá riba dje, tur su komponentenan tabata hinká den e base di forma di un pitar bala ei. Pues, tur kos tabata eiden, e motherboard, e optical drive pa CD, dvd i su hard disk tambe. Pero el a wòrdu kritiká debí ku apesar ku e tabata un mashin karo, pasobra el a kosta entre 1299 pa 1699 dòler, tòg e tabata abou pa loke ta su power. Nan a deskontinuá e kòmpiuter aki ménos ku dos aña despues. Number 4. Chombi. Chombi tabata un computer cute ku a wòrdu lansá na aña 2008. E tabata por a wòrdu customized pa esun ku a kumpr'é i e tabatin un touch screen. E por a funshoná komo un galeria di fotos, music player, stashon di wer, fuente di notisia, kalender i tambe un social media feed. Loke sea, su prijs tabata 679 dòler ku 95 sènt. Chombi aki tabata empaketá den kueru. Chombi su bida tambe tabata kòrtiku, pasobra e otro aparatonan manera smartphones i tablets a kaba di mat'é. Na aña 2013 nan a shut down e serversnan di Chombi i esaki a bai ku hopi di su funshonalidatnan kuné tambe. Number 5, IBM Little Tikes Young Explorer. Ounke originalmente el a wòrdu anunsiá na aña 1998, pero ta te despues di aña 2000 el a wòrdu lansá pa públiko. Tin un bista riba djei. El a bira un computer pa mucha y tabata visibel tur camino cu bo ta por haña mucha, na scolnan, restaurantnan, aeropuertonan, oficina di dentista, etc. E computer mes tabata patras hinca y tabata un IBM computer normal y coriente cu su CD-ROM drive y 14 inch color monitor. IBM a uni cu e compania Little Tikes pa produci e computer aki specialmente pa muchanan siña traha cu computer. Naturalmente, el a bin cu basta software educacional hunto cune. E tabata un exito sigur, apesar cu su prijs tabata 2588 dollar cu 99 cent. Number 6. OQO Model 02. E OQO Model 02 a wordo introduci pa Bill Gates den januari di aña 2007 na e Consumer Electronics Show di Las Vegas. Or this is more traditional in terms of the input, where you have a nice keyboard, but the screen can be this way or you can flip it around and use it just with a touch, say to watch video or to play. Tempo ei, e computer aki tabata e PC di mas chikito na mundo cu tabata draai riba Windows Vista. Cuminsando na 1500 dollar, e tabata suficiente chikito pa fit den un saco. No obstante, e bida di bateria tabata un problema y e keyboard style di BlackBerry no tabata masha cos tampoco. Hunto cu esey, netbook computers tabata a punto di laga cay. Pues, pa aña 2010, e compania a bay bancarota. Number 7. 3Com Ergo Audrey. E 3Com Ergo Audrey tabata un aparato di internet di e compania 3Com cu a wordo descontinua. El a wordo yama Audrey pa duna honor na e actriz di cine tan conoci yama Audrey Hepburn. E unico proposito di e computer aki tabata pa conecta cu internet. El a wordo lansa na aña 2000 pa 499 dollars. Usuarionan por a subi internet, manda y ricibi email y tambe toca audio cu video. E tabata diseña pa wordo usa den cushina. Anto plannan tabata existi pa esaki por sirbi den otro cambernan di un cas tambe. Apesar cu e prome aña el a bende notablemente, el a bin muri un morto trankil un aña despues. Number 8. Lenovo ThinkPad W700 DS. E model W700 DS tabata un dje poco laptopnan na aña 2008 cu a ofrece un di dos display of screen. E idea ta cu semper e usuario por usa un di dos screen pa traha mas facil. E screen mas chiki aki ta schuif sali for di e screen principal. E laptop aki tabata poderoso y hopi funcional. Pero mirando su dimensionnan con hancho e tabata, e laptop aki tabata pisa enormemente. E tabata pisa 5 kilo e tabatin un dikte di 5.3 centimeter. E computer aki siguramente tabata un monster machine. E tabata come bateria cu a dura 2 ora riba un bon dia. Dus, su diseño tambe ta hacia un computer straño cu a bay riba e lista aki. Ora bo mira cuanto su prijs na Lenovo tabata, bo ta spanta. E tabata costa 5419 dollars. No ta cos chikito pa e budget di ningun hende. Number 9. Disney Dream Desk. Disney Dream Desk a wordo lansa na aña 2004. Walt Disney a lansa un computer specialmente pa mucha, ya como cu esakinan ta representa e segmento cu ta crece mas liher pa loke ta usuarionan di computer. E tabatin un screen cu e forma di Mickey Mouse cu su speakernan ingebouw den dje. Debí cu e tabatin un diseño straño, esaki a strob'é di bende bon. Anto pa e prijs di 900 dollar, bo por a cumpra un PC mucho mas poderoso otro caminda. Tabatin aparatonan adicional cu a consisti di un desdi digital video camera, desdi game controller, anto tambe un printer. Tur esakinan bo mester a cumpra apart. Pero e computer aki tambe no a dura masha. Number 10. Moneual Imagine. Moneual Imagine PC a wòrdu lansá na aña 2007. E tabatin un kashi trahá na man di metal. E tabata un aparato notabel fo'i tur otro computernan ku tabata eksistí e tempu ei. Algun hende a haña e kashi aki elegante i bunita, miéntras ku otronan tabata hañ'é ku e ta parse un bòm. Tabata bon karu pasobra su prijs tabata entre 2000 dòler pa 3000 dòler. E tabatin un built-in touchscreen ku hard drive. Bo por us'é tambe pa toka dvd. Su hard drive tabata sufisiente grandi pa yena esaki ku media. Tabata disponibel sea na 500 gigabyte òf un terabyte di hard disk. El a bin sin bateria, dus e gana di por tin un tabata komprendiblemente limitá. Pues e tambe no tabata eksitoso. Dus yonan, esakinan tabata e kompiuternan weird di añanan 2000. Pero awor mi ta laga bosnan un ratu ku e video aki, pa boso por entretené boso mes ku algun kompiuternan mahoso ku hendenan a traha pa nan mes uso. Wak kua di nan ta esun mas horibel? Atanaki! Anto kaba bai amigunan? Bo a pika esun mas mahoso of esun mas horibel? Kua tabata bo favorito? Well, mi ta spera ku boso a enjoy e video aki i a bira tempu pa nos wrap up e video djawe tambe. Mientras tantu, keda pendiente pa e siguiente video nobo pa djabièrnè awor. Laga nos bisa, take care i ayo!